Aro ekkola mo channel-ot enei bari guri huji olung. Ecche do ene hissu nei tomare degebar. Ecche olode PWD workers-une je ham goron, pot banande se ham goron, se haman experience gora ecchonge ecche olode. Tara hodok duk gurinei pot banan, hodok duk hottogani, se hottogani tarare, tara hodok duk pan se hottogani, mane muiyo joga sai ecchonge, hodok duk lage se ham gotte se, rode rode ham gotte se, pode pode black top gotte se. Ei sujukko peyonge olode Boro Pansuri pottan je main road-to je pakka gotton, se pakka gotton de se PWD labour-tune borei no ejon, senotte public-ottun help makkon, sahajjo makkon. Senotte muiyo ei sujukko peyong. Mane hi hom tara duk hottogani experience guribar. Sene ecchonge. Ami to 7000 mari guri. Dinu to ke guri. Ecche olode day 4. 3 din song bana horolini sakke, te ecche olode pottan pakka gora start gocche. Iyeni olode benjedi borot gocchon. Ekko bajette olode 10ta, 10:30 baje mone gorong. Aro start gocche, ekko lari start guribonge. Indi Boro Pansuri main road to ibe. Iyot olode algatargan sijetti ai. Iyottun aro boi boi udu jebongoi. Jani hok, experience manuj de. Oi to madat. Undi, undi neja. Chokkuno, chokkuno. Ecche olode day 6. Ekko bajotte olode 11ta baji jeye, 11:30ta bajelle. Bado hejei aro hamot jette ai. Oh, thik se rod. Ei belan. Ei mo sababo. Ekdom mo ujum. Mo sukkaman dol parna no parone. Ekkan han sini jeyegoi de, jo para de ai. Han sale. Se guri guri silun sijade se iyet. Mane hi hom pudi uri poron di noi senotte. Ai, ko sit mai gom sot sama to nak ko. Bhat hei hoi ecche oi di, ekko ole 11:30ta baji de ai. Ek dagi hadon doi, ami hei ai ecche oi. Non stop guritte. Ek plate, ek plate lo. One time plate. Mone ola pele dogoi. Dumu pele hat ragbe bhai, dumu pele. Ekkuno ole judo jagat ekkan docche. Pottan kom se kom 70% o ugure pureye, mone gorong je helle purobong parapang.